Będzie bolało? Ani trochę! A powiedz mi proszę! No. Wiercili ci już może kiedyś wiertarką w zębach? Że co kurwa? Nic. A czy ona musi tu tak stać? Bo mnie strasznie dekoncentruje. Mamo, możesz wyjść? Ty zaraz wyjdziesz bez zębów. To akurat ode mnie zależy. Milcz. Przepraszam. Dobra, chce pan coś wiedzieć o moim synku? Jak często myję zęby? Bardzo go pilnuję w tej kwestii. I sama myję mu zęby. A, tak raz na miesiąc. Raz na miesiąc? No tak, wiem, że za często. Ale biorę, kurwa, taką wielką szczotę. Szczotę do kibla na przykład, co nie? Super, super. Jakiej pasty używacie? A jebie pół domestosa. I kurwa wszystko zdziera. Sprytne. A może mógłbym wam doradzić jakąś specjalną pastę dla zwierząt? Jak kurwa dla zwierząt? Zawsze polecam jakąś pastę moim klientom i ich pupilom. Jakie kurwa pupile? Co ty, chłopie? No przyszła pani z taką słodką małpką. To jest mój sen. Dziwne. On wygląda jak małpa, a pani jak goryl. A ty, kurwa, jak żyrafa z zezem. Robisz mu te zęby czy nie? Mamo, ale... Nie ma kurwa ale. Zrobię mu takie siekalcze, że będzie pustaki przegryzał.